Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bölügimizde Qırım ve Qırım etrafında olıp keçken episi soñki aktual haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Onıñ içün siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim etecektir. Bedava Viber ya da Skype vastası ile telefon açmağa imkânıñız bar, 0 73 419 41 58 Viber nomeramız ya da Skype adresimiz atr.tv. Buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün pek müim. Studiyamıznıñ musafiri Sinaver bey Kadırov, Milliy areket iştirakçimiz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Sinaver Aleyküm ağa. selâm. Qırımdan soñki haberlerle başlayıq. Bizle canlı bağda şimdi Newsroom'dan Roman Spiridonov, bizim mühbirimiz, bağlandı ve o bizlerge soñki haberler aqqında tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, tarif et, bugün zamanda ne añlatacaqsıñız? Aleyküm selâm. Сегодня расскажем о том, что сказали в своем последнем слове 8 крымских татар из так называемой второй бахчисарайской группы, которых безосновательно обвиняют в терроризме. 16 сентября оккупанты планируют огласить им так называемый приговор, им грозит на всех 147 лет тюрьмы. И вот о том, что они говорили в своем последнем слове, которое они называют не последним, мы расскажем в нашем эфире. Расскажем также еще подробности одного так называемого суда против национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева. Оккупанты обвинили его в том, что он в мае 2014 года незаконно перешел государственную границу, которой не было и нет. В суде, в оккупированном суде Армянска слушали свидетели. Вот что рассказали свидетели обвинения, тоже узнаете из нашего эфира. У нас есть история о том, на какие ухищрения идут оккупанты, чтобы доставлять письма из оккупированного Крыма на материк. Такое письмо получил председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Из оккупационного суда Армянска ему домой доставило письмо Укрпочта. Вот как это могло быть, тоже узнаете из нашего эфира в 9 часов в Замане. Еще одна новость. МИД Украины готовит украинский акт Сенцова. Это по аналогии акта Магнитского. Для того, чтобы можно было наложить санкции на тех, кто нарушает права человека, и украинских граждан в России, на Донбассе и в оккупированном Крыму. Об этом сообщил спецпредставитель МИД Украины по санкционной политике Алексей Макеев. Мы следим за судьбой бывшего политзаключенного Владимира Балуха, которого нашли избитым 8 сентября. Врачи ввели его в медикаментозную кому и расскажем о его состоянии здоровья. Сегодня в Севастополе, в оккупированном Севастополе, выбирают так называемого губернатора города. И вот эти вот так называемые выборы будут длиться до воскресенья. В украинском МИДе уже отреагировали на это, заявили обратятся к своим международным партнерам с просьбой усилить санкции против России. А пока ждем реакции наших дипломатов на другое заявление россиян, на заявление представителя МИД России Марии Захаровой о том, что Киев нарушил свои правозащитные обязательства, закрепленные в международных документах по воде для Крыма. Ей вторит и оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. Он потребовал возбудить уголовные дела против организаторов водной блокады. В самом же Крыму жители идут на самые разные ухищрения, чтобы добыть воду, потому что ситуация с ней критическая. Ее уже даже почти в кранах нет. Она течет по несколько часов утром и по несколько часов вечером, и то ржавая. Так вот, в селе Межгорье Белогорского района местные жители пригнали гусечный экскаватор, чтобы изменить русло реки Бурульча. Ну, если трубопроводным войскам России можно перегораживать речки, то почему нельзя это делать людям? Но нет, работы остановлены оккупантами, и виновные будут привлечены к ответственности. Конечно же, будем говорить о ситуации с коронавирусом, потому что, как и на материке, бьются антирекорды по количеству заболевших, так и в Крыму количество больных растет с каждым днем. И вот пришла новость как раз сегодня о том, что заболевшая накануне ковидом так называемая вице-премьер оккупационного правительства Елена Романовская, которой вчера обнаружили коронавирус, госпитализирована. Ну вот такие новости на этот момент, Гульсум. Çoq sağ ol, Roman, bizlerge haberlerni tarif etkeniñiz içün. Zaman Alla razı olsun. Sağ ol. Zamanda daa tafsilâtlarnı körermiz. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Biz ile canlı bağda newsroomdan bağlandı ve bir çoq haberlerni tarif etti, olarnı da muzakere etecekmiz. Keliñiz, Vladimir Baluhtan başlayıq, Sinaver ağa, çünki men bilem ve sizni kördim, Vladimir Baluhqa destek aktsiyasında iştirak etkensiñiz keçenleri. Belli bir malümat barmı, sağlığı nasıl, Yoq, şimdi nasıl, o qayerde? qadar calıq, ebet, er kim bilgen qadar malümat, ağır vaziyette, daa onıñ yanına adam qoymaylar, bilgenime köre. Amma, ebet, o haberni eşitip, çoq eyecanlandım. Niçün degende, tamam o künü men onnen körüşken edim, Milliy Meclis binasında o kelgen edi. Ve soñra men işlernen kettim, amma sabasına ömür arqadaşım Emine dedi, böyle-böyle haber bu SMİ vastalarında bu lesopolosa meselelerini netkende, men bu eski haberdir dedim. Çünki aqiqaten de aqşam da körüştik, böyle soraştırdıq, al-hatır. Ve Qırımdan nasıl haberler? Er alda, işte aqlıma da kelmedi, amma soñra tasdıqlandı, yoq, o eski haber degil, yañı ve, afsus ki, Kiyevde olıp keçken mesele. Bayağı aytam da, eyecanlandım, niçün degende, onı aqiqaten de böyle İnsan şekilinde böyle alçaq göñülli, vetanperver insan olğanını bilem. Mına, Vladimir Baluhnıñ davasında millet vekilleriniñ iştirak etüvi, çeşit türlü siyasetçilerniñ çıqışta bulunuvı, çünki bizim mühbirlerimiz onıñ vaziyetini baqmaq içün hastahanege atta barğan ediler ve anda olarnı İrina Geraşenko qarşıladı, faqat izaat bermege o red etti, episi malümatlarnı Feysbukta oquñız, dep aytqan edi İrina Geraşenko. Faqat mına millet vekilleriniñ, siyasetçilerniñ bu davada iştirak etkeni, siziñ tüşünceñizge köre, bu meselede bir siyasiy taraf olğanınıñ añlamına kelemi ya da sadece destek köstereler? Keliñ, biz bu meseleni biraz ayırdı eteyik. Niçün degende, siyasiy, asılında millet vekilleri ya da qaysı bir siyasiy küçler küçlerniñ özüni alıp barmasınıñ neticesinde qaysı bir neler çıqaracaq olsaq, yañlışa bilemiz. Niçün degende, mında em insanlıq alı ola bile, o millet vekilleriniñ tarafından, çünki bu insannı bile bazıları bu özüniñ siyasiy bir oyunlarnıñ neticesinde ola bile. Velâkin, men bellesem, mında biraz mesele başqa, niçün degende, men bilem, olar Baluhnen, çoqusı mına men körgen millet vekillerini, olar Baluhnen nisbetten özleri tanış ediler. Ekseriyetnen Yevropeyskaya solidarnostnen. Em de mında insanlıq alı çoq müim. Velâkin, velâkin, ebet, Baluh bu addiy bir şahs degil ve onnen böyle bir mesele olıp keçkeninde, men bellesem, çoq büyük böyle bir ne, mında Baluhnıñ siyasiy pozitsiyası olmalı. Niçün degende, unutmayıq, ondan bir-eki kün evel Bu SMİlerde olıp keçti böyle bir ne, tamam bir sene evelsi Zelenskiyniñ yardımınen azat etilgen bu siyasiy neler, olarnıñ pozitsiyası. Tamam degende Baluh, aytayıq böyle, biraz prezidentke, şimdiki prezidentke böyle oppozitsion. Platformada turğandayın körüne. Men bellesem, mında o, tamam, tamam degende, onı bu dünya baqışınen ve onı pozitsiyasınen, siyasiy pozitsiyasınen bağlı. Siyasetleştirilüv meselesi aqqında aytqanımız vaqıt, daa belli olğanına köre, yerli seçimlerde de iştirak etmege planlaştıra edi. Onı o qadarcalı bilmeyim, çünki o yerde tamam temelinen soraştırıp soraştırmadım. Onı bu siyasiy asılında ömrüni şimdiki mında Qırımda. Velâkin er alda bu çıqqan maqale ondan bir eki kün evel çıqqan maqale ve bir eki künden bir eki kün keçer keçmez Tamam degende Baluhnen bu mesele olğanını men sıqıy bağda körem. Aqiqaten de, çünki biz de bizim yayınımızda o kün, yani yedinci sentâbr künü, bu azat etilüvinden bir yıl keçken soñra Vladimir Baluhnen yayında bağlandıq, subet ettik ve ertesi künü endi onen böyle vaziyet kerçekleşti. Biz tezden eks siyasiy mabüs, sabıq siyasiy mabüs Vladimir Baluhqa tedaviylenmege, özüne kelmege tileymiz. Alla sağlığını bersin. Keliñiz, nevbetteki meselege keçeyik. Roman Spiridonov da bizlerge, sayğılı arqadaşlar, bu aqta aytıp berdi böyle qısqadan. Men ise bu meseleni biraz tafsilâtlıca muzakere etmege ister edim. Bu suv meselesi ve Rusiyeniñ Tış işleri nazirliginde Kiyevni Qırımda suv qamaçavı kerçekleştirilgeni sebebinden qabaatlavlarnı seslendirgen. Kremlniñ sayğanına köre, endi altı yıl keçti, amma ne içündir altı yıldan soñra olar endi böyle uquq tarafından Ukrainağa, Kiyevge böyle muracaatta bulunıp, Qırımda olar qamaçav yaptı degen malümatnı tarqatmağa başladılar, yani teşviqat etmege bunı başladılar. Mariya Zaharova bu aqta aytıp keçti. Keliñiz onı diñleyik. Ukraina является участником целого ряда международных правозащитных договоров. Следовательно, она добровольно взяла на себя обязательство уважать, защищать, осуществлять зафиксированные в этих документах права человека, в том числе перечисленные выше. Таким образом, намеренное введение Киевом водной блокады может квалифицироваться как нарушение украинской стороной своих правозащитных обязательств, закрепленных в международных соглашениях. Nedir bu? Mende mında bir sual, nedir bu? Sözlerini mümkün qaytarmağa Rusiyege. E, men onı aytam, biz bunı aytmaq kerekmiz. Yoq, men bellesem, men bellesem, men keçken efirde de aytqan edim, şimdi daa beter netem. Olar şimdi bu, bilesiñ, informatsion ücüm yapalar ve şaşmalatacaq olalar dünya halqlarını ve halqara teşkilâtlarını. Men bellesem, bu şimdi aynı zaman böyle taktikni işlep çıqardılar ve olar onı etrafında şimdi daa çoq, men bellesem, böyle neler alıp baracaqlar. Olar, siz köresiz de, bu sözde Qırım prokurorı sabıq Natalya Poklonskaya keçken afta Birleşken Milletler Teşkilâtına muracaat etken edi, işte sanki dersiñ Qırımda bular gumanitar felâket başlay eken. Bu nedir siziñ tüşünceñizge köre? Olar Bilesiz, olar bunı yazğanda, siyasiy ceetten yoq, tış olar, olar ne yapalar? Rusça degende sozdayut informatsionnıy povod. Olar yazğanda OONğa olar bileler andan kelecek cevabını. Velâkin o OONğa muracaatta bulundı. O OONnı bu meselege celp etti ve ilâhre degen mında malümat çıqa ortağa ve onıñ etrafında ep laf yürsetile. Ya mına Qırımda siz laf etedirsiñiz, aqiqaten demi suvnen vaziyet pek yaman? Nu işte, biz bilemiz o cedvel tizilgenini. Toqtañ, mında bu böyle mesele bar. Qırımda aqiqaten suv problemi bar. Velâkin şimdi siz belliysiz, nenen bağlı şimdi bularnıñ Biz bilemiz zaten nenen bağlı. Bularnıñ taktikası bağlı nenen? Bu sanktsiyalarnen, doğrumı? Ebet. O sanktsiyalarnıñ alıp taşlanmaqnıñ çaresi olmağanınıñ özünde. Yengilleştirmesinen oğraşalar, onıñ peşindeler ve, ebet, olar çeşit çeşit çarelerni baqacaqlar, olğan manaçıqnı işletmeye tırışacaqlar. Bugün de bugün Ukrainanıñ çeşit devlet seviyelerinde Qırımğa suv berüv isteklerini Siz is etesiñizmi, köremsiñizmi, barmı böyle şimdi? Siz bağışlarsız, olar şimdi nasıl etip Ukraina o teklifnen çıqacaqlar? Niçün degende, mında birinci mesele köterilecek, zapt etken devletnen iş tutulacaq. Bu halqara konventsiyalarnı köz ögüne alacaq olsaq, aqiqaten de halqara konventsiyalarına esaslanıp, Rusiye Rusiye qabaatlı ve onı boyunınıñ borcu anda suv meselesini de baqma, elektrik meselesini de baqma ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Amma şimdi Ukraina qabaatlı diye Ukrainanı kimdir mecburiy alına ketirecek olsa, men bellesem, o, büyükten büyük yañlış yapacaq, niçün degende, o, nasıl etip isbatlaycaq özüniñ talabını? Men, men isterdim eşitmege olarnıñ delillerini. Niçün degende, iç bir devlet, iç bir devlet, men bellesem, birinciden, bu halqara, halqara nelerini tanıp ve öz siyasetini halqara halqara uquqlarına esaslanıp turıp siyasetni alıp barğan devlet, men bellesem, birisi asılında qoşulmaz bu meselege. Aksine, aksine Rusiyeni qabatlamağa tırışır. Nasıl alda, siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina paytahtı Qırımğa suv bere bile ya da er alda Bu meseleden, yani bu sanktsion bizim silâmızdan keri qaytmamalı. Siz bağışlarsız, bu meselelerin mında Ukraina, Ukrainanıñ çevresinde de bu meseleni kötergen küçlerniñ men açıqtan-açıq satqın dep tanıyım. Niçün degende, asılında Ukrainanıñ meselesi degil. Eger biz böyle başlaycaq olsaq, suv desek, daa ne kerek anda? Elektrik kerek. Belkim keliñ para da bereyik olarğa. Ya da kene mahsulatlar alıp keteyik. Mahsulatlar yollayıq, siz bağışlarsız, bu biraz añlaşılmağan vaziyet. Ve onı da aytıp keçecek olam, mında bu küçler, şimdi Ukrainanıñ içinde bu meseleni kötergen küçler de çoq yañlışalar. Niçün degende, men bellesem, Ukraina özü bugünden bugün azır olğanınıñ özünde suvnı bermek azırlığını körgeniniñ özünde Ukraina yutquzacaq. Niçün degende, men belirtsem, halqara küçleri oña razı olmazlar. Niçün degende, bu tamamile, tamamile bu çoqsu konventsiyalar ve asılında bu Helsinski añlaşması, 76-ncı seneniñ añlaşması lâğu etilecek. Bu yerde, bu yerde, men bellesem, bu halqara teşkilâtlar da çoq razı olmazlar Ukrainanıñ öyle adım yapqanını, oğa bermezler onı. Em de doğru yaparlar. Keçenleri Ukraina prezidenti ofisiniñ yolbaşçısı Andrey Bogdan çoq böyle büyük bir intervyü berdi. Biledirsiñiz, çünki bütün informatsion vastalarında bu aqta aytıp keçtiler, tarqattılar bu malümatlarnı ve biz endi qaç künden berli bu aqta añlatamız. Ve o, böyle bilesiz, çoq meraqlı bir malümatnı aydınlattı. Onıñ aqiqat ya da aqiqat olmağanını keliñiz beraber tartışayıq şimdi. Çünki onıñ aytqanına köre, eñ baştan Andrey Yermak. Rusiyeli tarafnen 13 ya da 12 punkt boyunca, Qırım boyunca añlaşqan. Diñlemege teklif etem. Что это за 13 пунктов, которые пообещал выполнить россиянам Андрей Ермак? Я не видел этого документа, но среди дипломатов и спецслужб много раз встречал упоминание о нем. И там непонятно, есть 12-13 пунктов, то ли 12, то ли 13, не знаю. Но в это верят все иностранные спецслужбы. Это какой-то алгоритм действий. Мы вам корабли, вы нам Мгм. воду в Крым. Мы вам пленных, вы нам прямое авиасообщение. Мы вам 3 миллиарда долларов по решению суда, Мгм. а вы нам что-то. Это утопия? Это, конечно, это утопия. Но смотри, вот я точно знаю, в этом переліке подразумевалось увольнение всех прозападных политиков. Так оно уже идет. Оно уже заканчивается. Остался один Аваков. Ne dersiz? Aqiqaten, yani Bogdanğa bu mesele boyunca siziñce işanmağa mümkünmi asılında? Aslında bu intervyu bir meraqlı bir intervyu. Anda çoq şey aytıldı, çoq Niçün şey. degende men şahsen bu intervyunı Bogdannı tekrar siyasetke qaytmaq maqsadınen olğan bu intervyu bu meselenen men bağlayım. Zaten Bu böyle birinciden. sual berilgen edi oña ve o belki de cevap berdi. O çoq şey ayta bile, amma er alda cevabı da meraqlı. Niçün degende, siz baqıñ, aqlıñızda olsa, öz vaqtında bu Ştanmayer neleri bar edi. Ve lâkin biz ayta edik, Ştanmayer u tekliflerini kimse körmegen edi ve ilâhre, amma onı adlaylar Ştanmayer, kimlerdir ayta edi, o Ştanmayerniñ degil, aslında Rusiyeni Rusiyeden çıqqan vesiqa ve ilâhre. Niçün degende, Ştanmayer öz vaqtında biraz aytqan edi, amma o şu şekilde degil. Er alda. Onı er kes özcesine qabul Şimdi, etmege başladı. şimdi bu Yermakın emiş 13 neli Cedvel bar. Cedvel bar eken. Amma kene de özü ayta, kimse körmegen, ve lâkin bu tış devletlerniñ razvedkası da ayta bu aqta, elçileri de ayta bu aqta. Men bellesem, bazı bir şeyler bardır, ve lâkin bilesiñ, bu vesiqa şekilinde degildir bu birinciden ve ekinciden bu aslında belkim bilesiñ soñra aytılğan 13 maddeden ibaret qaysı bir neler közde tutula. Ne aytsam yalan. Niçün degende, olar özleri aytalar emiş bar öyle vesiqa ve lâkin kimse onı körmegen ve ilâhre. Amma algoritm bu aslında bütün yapılğan soñki ayları bu Bogdannı işten boşatılğandan soñra yapılğan adımlarnı bu vesiqanen bağlaylar. İşte er şey ola bile. Niçün degende Amma siz böyle bir şey baqıñ. olsa endi bir şey yapmalı, çünki mında Qırım meselesi bar. Ne demek Qırım Qırımnen alış-veriş Yoq. etmek? Ne demek? Siz bağışlarsız onı yapmaq kerek asılında barmı vesiqa ya da yoqmı vesiqa. Ebet. Amma er alda şimdi mında men bellesem asılında devletniñ pozitsiyası nasıl? Niçün degende mında devletniñ siyaseti aqqında aytıla. Doğru? İşte kimindir degil. O devletniñ pozitsiyası. Şimdilik böyle alış-veriş körünmey. Çünki suv meselesi etrafında kesen-kes aytıla Siz şimdi. bağışlarsız, o aslında alış-veriş, alış-veriş meseleleri ta on dört senesinden başlap körüle ve ale bu kün daa o toqtamadı Mevcut, menimce. ebet. E, onıñ içün körüle bu nisbetten bu Bu aytılğan, aytılğan bu neni, 13 maddenen ya da yoqım, men onen bağlamaz edim. Asılında, asılında talil etecek olsañ, 2014 senesinden bu küne qadar, bu nisbetten Qırımnen bağlaycaq olsaq bu siyasetni, aqiqaten de daa kimse lâğu etmedi de bu qanunnı ob ekonomiçeskoy zone. Svobodnaya ekonomiçeskaya zona, ya. O vesiqa özü, eto posredstvennoye priznaniye. Zaten Qırım etrafında yapılğan çoqusı faaliyetler mında qırımtatarlar yardımınen yapıldı. Blokada olsun, bu Popoviçni yerinden çıqarıp normal. İç de devletnen degil. İç devletnen degil. Aksine devlet, devlet bizge basqı yapmağa tırışa. Yaptı, yapmañız dep. Ve biz bunı kördik on beşinci, on altıncı seneleri, ale daa körmege devam etemiz. Ne yazıq ki. Şunı soramağa isteyim. Ya şimdi bu suv meselesinde, eger misal olaraq Ukraina ükümeti suv alma qararını alsa, ne yapacamız? İşte, ne yapacamız? O vaqıtte, aqiqaten de, kene de tekrar barıp, onı kesmege mecbur, kestirmege tırışacamız. Şunı soramağa isteyim, baqıñız, endi yañı mevsim başlandı, küz, ilâhre. Yañı yılğa dört ay qala, soñra yedinci yıl başlay işğalniñ Qırım işğal etilgeninden. Nasıl vazifelerni qoymaq kerekmiz şimdi biz özgümizge? Ğayrıdan tiklenilgen vazifelerini kerçekleştirmelimiz şimdi yañı yılğa qadar ya da bunıñ bir müddeti yoqtır? Nasıl köresiz bizim faaliyetimizni Ukraina ükümeti yanında bugün? Bilesizmi, asılında men bu Ne sentâbrnen bağlayım onı, ne yanvarnen bağlayım. Aslında 27 fevralden başlap o böyle vaziyetke tüşkeninden iş tutmaq kerek. Ve bilesiz, qaysı bir adımlarnı, qaysı bir adımlarnı köz ögüne alacaq olsaq ya da planlaştıracaq olsaq, biz neticeni körmek kerekmiz, e? Biraz talil etmek kerekmiz, ne, ne aldamız ve neni yapmaq kerek ve onı planlaştırmaq. Doğrusını aytqanda, men bellesem, biz asılında yerimizden Asılında meselemiz yerinden teprenmedi. O nasıl edi? 2014 senesi, siz bağışlarsız, böyle köz asılında aqlıñızda olsa, 14 senesi postanovleniyeler qabul etilgen edi Yuqarı Radanen. Bu qırımtatar halqınıñ vaziyetinen, meselesinen bağlı. Amma iç ondan soñra neçündir oña esaslanıp turıp iç bir qanun qabul etilmedi. Siyasiy irademi olmadı ükümette? Ebet. Başqa bir neti? Yoq, men tek onen bağlayım. Başqa bir sebebi yoq? Yoq, yoq. Bugün de bugün Ukraina ükümetinde böyle siyasiy irade Şimdi ne de vaqıt, yoq. ya ne vaqıt peyda ola bile? Ya peyda olacaqmı? Peyda olması içün ne yapmalı? Onı siz baqıñ, onı peyda olunması, bu, men bellesem, tıştan kerekli derecede basqı olmasa, Olarda o irade peyda olmaz. Tıştan basqı degende, Ğarp devletleri. A, ebet, ebet. Olar isteymi? Yoq, siz bağışlarsız, endi bizim işimiz öyle olmaq kerek. Olarnı, olarğa muracaatta bulunıp turıp, olardan basqı. beklemek. Amma er alda bu 6 yıl içerisinde olarğa da muracaatlar bardır Yoq, da, olarnıñ demek, neticelerini şimdi belki qullanmaq kerek, ya da yoq Siz, öyle siz neticeler. bağışlarsız, meni bilgenime köre, meni bilgenime köre, bizim taraftan ekseriyetnen ne aqqında aytıla? Qırım bu Ukraina. Olar deyler, okey, Qırım bu Ukraina. Ve sanktsiyalar da bağlaylar, Qırım bu Ukraina. Siz soradıñız, biz yoq demedik. Nevbetteki meseleni da laf etmege isteyim. Mına 4 daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine işğalcilerniñ kendi olmaycaq areketleri, ne yazıq ki, olarnı işte daa biraz laf etmege isteyim. Aqyarda, demek, Rusiyege Rusiyeniñ nezareti altında olacaq malüm gubernatornıñ seçimleri şimdi alıp barıla. Olacaq 13 sentâbr künü Ukraina Tış işleri nazirliginde endi buña özüniñ narazılığını ve reaktsiyasını bildirdiler. Aytqanlarına köre, halqara bizim ittifaqdaşlarımızğa Rusiyege bu yapılğan qanunsız areket içün sanktsiyalarnıñ kirsetilmesini talap etecekler. Keliñiz, Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar ne aytqanını diñleyik. Проведення так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України суперечить фундаментальним нормам і принципам міжнародного права, статуту ООН, резолюції Генасамблеї ООН, а також законодавства України. Україна звертатиметься до міжнародних партнерів з проханням засудити організацію цього голосування, зокрема шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Результати цього незаконного голосування будуть юридично нікчемними, не матимуть жодних правових наслідків і не будуть визнані ні Україною, ні міжнародним співтовариством. Biz bir de bir şekilde aqiqaten de Qırımda yapılğan bu qanunsız areketlerge tesir ete bilemizmi? Nasıl? Umumen biz tesir ete bilemiz. Bu devlet vastasınen, yani halqara cemaatnıñ vastasınen olar tanımaycaqlar olıp keçken saylavlarnı ve asılında bu Qırım olsun, Aqyar olsun, olarnıñ temsilcilerini işte qabul etmeycekler ve tanımaycaqlar. Mında başqa iç bir ne olmaycaq. Ya, Bugüne qadar olıp uquqiy keçken, taraftan çünki, bular- çünki bu saylavlar birinci degil. Birinci degil, onıñ içün sorayım da. Er sene bu saylavlarnı, çeşit türlü saylavlarnı keçireler. Bu sene plebistsitni ötkerdiler, şimdi gubernatorlarnı seçeler. Bundan evel daa bir çoq saylavlar keçirilgendi. Bilesiñ, Uquqiy vaziyet, ceetten men bellesem, bundan da beter mında vaziyet bu Dumağa olıp keçken 16 saylavlar. senesi. Dumağa olıp keçken saylavlar, niçün degende, Duma tanıla da, Rusiye Duması. Amma Rusiye Duması Dumasında bar insanlar, Amma biz er alda vekiller. olarnı qabul etmeymiz. Anda Bağışlarsız. Qırımdan, işğal etilgen Qırımdan eki dane seçilgen olmaycaqlar bar. Olar qabul etilmeydi. Duma özü qabul etile. Bizge Dumadan ne? Yoq, men bizge demeyim. Men asılında bu halqara teşkilâtlarnı aytam. Anda nasıldır, men bellesem, yolnı tapmaq kerek, bu Dumağa basqı yapmaq kerek ve asılında Sovbez meselesini baqmaq kerek. Ne qadar Rusiye lâyıq degil bu Veto aqqını. şimdiki vaziyette, şimdiki olıp keçken deñişmelerde, olarda, yani anayasasında da olıp keçti de deñişmeler. Olar özün Bu yañı usullarğa esaslanıp turıp baqmaq kerek. Anda vaziyetni baqmaq kerek ve yolunı tapmaq kerek. Rusiyege basqı, bu Sovet Bezopasnosti ve onda. Sağ oluñız, Sinaver ağa. Ne yazıq ki, yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. Milliy areket iştirakçimiz Sinaver Beykadirov studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler. Sayğılı dostlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım. 5 daqiqağa teneffüske şimdi keçemiz, soñra yayınımız devam etecek. Körüşkence. Sağ olun.